Añárattú ehón duniyar mazé córiyot mutabek zodi sola foredde óile añárattú kine sola foribo? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja añára forim de hádis, short hádis. Hádis inore zodi tuáñra mone rakódde óile, ín mutabek zodi practice goródde óile, tuáñrar sóiyi uggwá musolmanor zindigire tuáñra lob faiba. Hádis, hádis en hoidé no añára. Hádis mani ki? Yián zana foribo añárattún. Tóile añára hádis ibare buzite añárattú gom laibo de. Hádisor mani ki? Zano né? Hádis añára hoi, hodune hádis iba há no hoire, hádis, hádis en hoi. Hádis córifot hoide en hoi. Ki hoi? Hádis córifot hoide. No, hádis. Weak hádis. Uggwá asé de authentic hádis, sóhi hádis. Allaye nobi ókkol di feçaiye, kitab ókkol di feçaiye, hodurilla guideline ókkol di feçaiye. En hoddé re, añárattú ehón duniyar mazé córiyot mutabek zodi sola foredde óile añárattú kine sola foribo? Number 1, Kuran. Number 2, hádis. Kuran hoide ki? Kuran mani ki? Kuran mani kalamullah, Allar hotá. Hádis mani Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame hoiyé de ar goijjé de, inore ki hoó? Hádis buli hoó. Hádis hare hoó? Zin añárar adoijjo nobi Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame goriyóre deháiye sáhaba keram ókkolore, ar hoiyé yián goris, yián no goris hoiyóre cíkai diyé. Inore ki hoó? Ki hoó? Hádis hoó. Ehón solodde zomana ibar mazé añára saite saile añárar solasol hádis mutabek no de yián dahá za. Añárar solasol hádis mutabek no de yián clear goríyore dahá za. Ken dahá za? Tuáñra só, hádisor ikká só. Ek nombor hádis, narrated by Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Morot óile añára ki hoiyum? Anhu. Maiyafua óile kiyólla? Anha. Beci óile kiyólla? Uggwá sáhaba keramor sáhaba maiyafua óiye de kiyólla? Anha hoiyí. Beci gorí sáhaba keramor maiyafuain ókkol, beci gorí sáhaba keram ókkol, duizon yáttu beci, en óiye de óile añára ki estemal goijjum? Anhum. Ki hoiyó? Anhum. Anhum. Duizon óiye de óile kiyólla? Anhuma. Anhuma. Hozorot Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ye rewayat gorédde, "None of you truly believe until he loves for his brother." Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ye rewayat gorédde, kintu hádis iba tañí hattú fúinne, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame ercad formaiye de, hone hoódde, Hozorot Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ye hoódde, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame ercad formaiye de, hoódde, tuáñrar bútore sóiyi musolman ói no faribó, otókkun foijjonto uite, zeite niki ador goré nizor báiyoré, zendilla ítare íte ador goré, endilla ítare íte ador goré de, endilla ador no goré de óile ki boni no faribó? Uggwá sóiyi sácca imandar boni no faribó. Ehónor thaim ibár mazé goré, cúddor báiye báiye ador goré, ezzonor ezzon goré, hásorot goré de. Ki goré de? Hásorot goré de, ek báiyor ek bái, ek bóinor ek bóin ki goré? Hásorot de goré de. Añára musolman ókkolor solasol hádis loi mecon né? Hádis loi mecon né? Nor. Manúic uba pakka imandar boni no faribó, zetókkun foijjonto íte ador goré ítar báiyoré, zendilla ítare íte ador goré, zendilla ítare íte ador goré. The Muslim is the one from whose tongue and hand the people are safe. Sóiyi musolman hoóde tuáñrar bútottún uba, zibar zubanot do hátottún manúic ókkol safe táke. Tóile añára ehón nozor di sai, añára ehón nozor di sai, solodde zomana ibár mazé háte no faille curi yián loiyóre ki gorí añára? Zuban yián loiyóre ar zonor gibot gorí, gossip gorí. Uite endilla, ó ba, uite endilla, giya ekkán kinné, gari ekkán kinné, motorcycle ekkán kinné, uite hoóde noiya hoor kinné, uite bol kinné, uite hoóde endilla goijjé, uite endilla goijjé, endilla hodún añárar somajor mazé, somajor mazé endilla hodún virus ókkol asé. Sóhi Buhári hádisor mazé hoódde, uite zar zubanot do hátottún musolman ókkol safe táke, háte zaiyóre ítare de gorí no fare, kiyólla íte, ítar ham óilde, íte maincólle fight gorí fare de no. Zuban loi zaiyóre, tore kessú hoiye, uitare zaiyóre kessú hoiye, hé, uite tor hotá endilla endilla hoódde, uite tío guccí uçí giyé ítar uore, ítare ze kessú hoiye goi uitar uore. Uite tor hotá endilla hoór beça, ite endilla hoór, abba zaiyóre hoódde, abba hono ham no tákile ya. E manúic ine ki háibolla? Duwa bát háibolla buli, maincóre zaiyóre ki goré goi? Gossip goré goi. Tóile añára ehón thaim ibár mazé musolman, añára hoóide musolman feçottú óiyi, añár nam Falana, añár nam Dasana, cúndor cúndor nam ókkol. Cúndor cúndor nam ókkol óile ki óibo? Añárar cuçi yián, zuban yián ottú do manúic ókkol safe nái. Gibot gorí gorí, sodona gorí gorí, gosip gorí gorí, maincóre ki goré? Ocánti goré, maincóre ham goré, hurt goré. Añárar society r mazé, añárar somajor mazé. Hádis dunuware muktasor gorí tuáñrare buzáite saádde kiyán hoilé, if one Muslim is in trouble, all other Muslims should help and support them, just like how every part of our body react if one part is hurt. Tóile añárattú ki gorá foribó? En hoódde óile, zodi uggúa musolman zodi muckilor mazé foijjé de óile, trouble or mazé foijjé de óile, ar musolman ókkolottún hé híbare modot gorón sa, ar support gorón sa, zendilla añárar gaa mazé, oñl uggúa mazé duk faiyé de óile zendilla duk fai, añár gaa guñçai duk fa. Híndilla yó musolman bái uggúa zodi duk fa de óile, añárattú ki feel gorá foribó? Híndilla feel gorá foribó. Just like íba añárar body r part or bútottún, híndilla añárattú ki gorá foribó? Feel gorá foribó. Tuáñra ziín fanná foror ohón, ziín niki hádisor fúinno, hádisor maáni gere zainno, tuáñra dile dile niyot goríba de, Allaye añárare hádis mutabek practical muslim banaiyóre añárare ki goró? Añárar zindigi, háyat zedin asé, edin man añárare practical musolmanor zindigi gán ata gorók hoiyóre mone mone tuáñra ki goró? Allattú dua goró. Ar musolman hoóde íba, aijja tui hala ógoi, ranga ógoi, tui mone hoilé Murung ógoi, tui mone hoilé Afrikar ógoi, tui mone hoilé South Africa, North Africa, noóile tui Karika ógoi, tui musolman kolma foijjós, tar bái, tar boin. Mane, hásorot no rakíba, gosip no goríba, ezzon ezzon. Mane, beggúnor banai de hone, Allaye yián hone believe goré de, musolmane be believe goré de. Añárar creator honno sirif uggúa. Even tuáñra alag alag part ot ói fariba, alag alag giya ói fariba. Tinnán hotá. Tuáñrare aijja sobokot añí tinnán hotá hoibolla sair, kiyán hoilé, number one, love others like you love yourself. Ar zonore ador goríba, zendilla tuáñre tuñí ador goró. Ar zonore ador goríba, zendilla tuáñre tuñí ador goró. Gorí faribá né? Cúkuriya. Dui nombor mazé, don't hurt other Muslims. Ar uggúa musolman báiyoré, íte tor egana noóileyo, zati noóileyo, tuáñrar Rohingya zati no, Bangladeshi, Indian musolman, Pakistan musolman hoódde óile, Chinese musolman, Malaysian musolman hoódde óile, ki no goríba? Hurt no goríba, honottor mazé. Tin nombor mazé help. Help hoóde íba sirif tuáñrar koumoré goríba de, añárar koumoré goríba de? No. Fottí uggúa musolmanoré help and care. Care goríba, sóliba, hefazot rakíba. For each other like one big family. Zedún duniyar mazé musolman ókkol asé, beggín uggúa bodda family endilla gorí ki goríba? Dilor bútore aníba tuáñra. Faribá né, incállah? Aijja tuáñra hoó hádis cíkko? Duwá hádis cíkko. Hádis iín cíkiyóre tuáñra hádis ottú ki buzí faijjó? Ek nombor mazé tuáñra hádis hoóde ki buzí faijjó? Hádis hoóde Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam hoiyé ar goijjé de iínore ki hoó? Hádis hoó. Sáhaba keram ókkolor nam loi de ére hondilla gorí ore use goríbo, ekzon óiye de óile, duizon óiye de óile, tinzon óiye de óile. Yar bade zaiyóre tuáñra arek ki cíki faijjó hoódde óile, uggúa sóhi musolmanoré forisoi gorí faribá tuáñra aijja loi diyóre. Gore diyan di fúinno diyanor mazé, ar faille tuáñra sob ókkol lekí, tuáñrar notebook or mazé note goró. Eddur bái, assalamu alaikum.